Kitabu cha Ezekieli mrengo na mrongo miri. Wasi wa Israeli unaenderera. Kaza siku ya 10 ya mwezi wa 5 wa mwaka wa fungahe, sehemu ya 10 ya Israeli makuza mmala Bwana na makela simbele zangu. Baina hara Bwana rikinzira kwamba mdamu nena na watumia waambe Bwana Mlungu anamba vivi. Vize mzire ni malamaadho herenishijo. Bwana Mlungu anamba sinda mricha malemaadho. Vizo nda hukumu we mdamu. Nda hukumu bea amanyise goma utu wa kutukiza erigo hendoni akarea. Na wambire Bwana Mlungu anamba vivi. Siku niroho itagule Israeli na apiratu kishesi cha nyumba ya Jakobu. Nikizimanyisa kwa okaizo yensi ya Misiri. Na apira nikiamba mimi ndimi Bwana Mlungu wenu. Siku hiyo na apira kukala ndambo za kulakaizo yensi ya Misiri. Na niangize keze yensi niriyokala na amalira. Insi tuzo yomazi ya na uchi wa nyuchi. Insi mbizo kuriko insi zosi. Ngonya nikiambira kila mwanga wenu na usevizuka cha kutukiza virisho mbere zenu. Na msijangize ukolo na cho vizuka cha Misiri. Mimi ndimi Bwana Mlungu wenu. Ela makini yasi na kama henzezere kunisirikiza. Kahanata mwanga wari erichacho vizuka cha kutukiza virisho kala mbere zao. Edo kuviricha vizuka cha Misiri. Baini kiamba kukala ndamwaga koroza nguzo sidulu zao. Kaikeza yo inti ya Misiri. Ela siviendere bule. Kwani vijo ngarangiza ukolo zina rangu mbere za toa mataifa. Kwani nere natangazira Israeli mbere za watu ukalenda ambo za kulakeza inti ya Misiri. Kujona niki ambo za kula Misiri, nikiare hanyika, nikiapa amuri zangu, na nikenyesa sheria zangu, ambazo kwa zizo kila ndiye izituwa ndaishi. Kiza nikiapa sabato zangu ere mfano. Kai yangu mimi nao, kwamba mamanye kukala mimi Bwana ndimi na tusaye. Ele watu wa nyumba ya Israeli makini yasikonyika, kama gwirire amuri zangu, kiza kahala malagizo gangu, ambago kwa gago kila agagwira yandaishi. Pia mazangizo ukorojo msabato zangu. Baini kiamba ukalenda mwaga koro zangu zulu zao, konyika. Ili ni anonge. Ela siviendere bule, kwani vijo vingarangiza ukolozi na rangu mberezo watu wa mataifa. Mario naona ninaamboza. Israeli kula kazi ensi ya Misiri. Kiza nikiapira konyika kukala. Sindangiza kazi ensi nrio kala na hapa. Ensi tuza ya maza na uchi wa nyuchi. Ensi mbizo kuriko ensi zosi. Na hapa vijo kwa kukala makahala malagizo gangu na kamagorira amuri zangu. Kiza makizangiza ukolo sabatoku zangu. Kwani moyo yoyotu wajo vizuka jao. Ela moyo wangu kinitika mazi. Na sianongere bule konyika. Nambirana konyika nikiamba. Sibira amuri sababi zenu. Hedi kutoa malagizo gao. Hedi kuzangiza ukolo na cho vizuka jao. Mimi Bwana ndimi Mlungu wenu. Tuwana amri zangu na muhagisha ukala mnagwira malagizo gangu. Zihendieni eri sabato zangu kwamba zikale mfano kai yangu mimi na ninyi. Ili mpate kumanya ukala mimi ndimi Bwana Mlungu wenu. Ela oana nao makini yasi. Kama zituire amri zangu na kama hakikishira kukala manatoa malagizo gangu. Ambago kwa gago kila mtu agatuwa ndaishi. Mazangizo ukolo sabato zangu. Kujo na nikiamba kukala. Ndamwaga koro zangu zosi zulu za ukonyika. Ela siviendere bule. Kwani visho vingarangiza ukolo zinarangu mbere za watu mataifa. Mario nana nambo za Israeli kulakaiza insi ya Misiri. Kiza na apira konyika kukala. Ndasa msakaiza mataifa na kutawanya kaiza insi tofauti. Na hapa visho kwa kukala kama gwirire malagizo gangu. Maka halamuri zangu, makizangiza ukolo sabato zangu na magivi ya budu vizuka shakare hao. Kiza nikiapa amuri ambazo zere simbizo na sheria ambazo kamadi mire kuishi kwa zizo. Nikiangiza ukolo kwa sadaka za wenye kwa kuamboza nao ajereosi. Here sadaka kuocha kwamba neogoshe ili madima kumanya ukala mimi ndimi Bwana. Kwa visho mdamu nena na atoa nyumba Israeli waambire. Bwana Mlungu anamba vivi. Keza utumu pia karenu mani kufuru kwa kutakala waminifu kwangu. Kwani nireo kala nzafisha keza yo insi. Nireo kala na hapa kukala nda hapa. Mambo za sadaka za kunisukiza. Kwenye kila mrima mure. Hedu kwenye muhe wa peho. Simariwa uona. Mambo za mruke mza kufaiza kuko. Kiza akikupula sadaka za kinewa. Kucho na nikiambira. Vize. Ho hatu hazulu hakuwa budira milungu mwendaho ninoni. Bai ho hatu hanaifa bama hata warero. Kwa visho ambiri za toa nyumba Israeli. Bwana Mlungu anamba vivi.
Vize, mnazangiza ukolohere akare ni marisha henda na kuhenda uzinzi kwa kuvitua vizuka jao. Mboza sadaka zenu na kuamboza naenu ere sadaka ya kocha. Mnazangiza ukolo haunganaje vizuka jenu hata warero. Vize ni mriche munimale maadho. Heni atoa nyumba ya Israeli. Ujeri wenye here ni ishijo. Wana mlungu anamba. Sinda mriche munimale maadho. Jomaza joka vindakala kamare. Mnamba. Funda kale here mataifa, karakara na atoa insi nyingine, mahumikirao mihi na mawe. Ujeri wenye here ni ishijo. Wana mlungu anamba. Nda mtawala kwa nguvu nyingi na koro nyingi. Kwa kuhumira nguvu nyingi na kwa koro nyingi. Nda ngwamboza kula kwa atoa mataifa, na mkunzumanya kula kaiza insi, mrizo samuswa. Nda ngwangiza kaiza nyike ya mataifa, na kukonda mhukumu genage. Nda mhukumu nini, herenrisha hukumu wakarenu konyika Misiri. Wana mlungu anamba. Nini nda mchunguza to, na ni muhende mgure kilaga ne changu. Nda atunga, asi na oa, manike userao, kulaka hiyenu. Nda amboza kulakaiza yo insi murimu mnaishi, here ajeni. Ela kamandangira bulekeza insi ya Israeli. Ndo mdiho manya kukala, mimi ndimi Bwana. Kwenu nini atoa nyumba ya Israeli, bona mlungu anamba vivi. Kila mwanga wenu, nende kumikire vizukaje. Ela baadaye, kala kamdani sirikiza, kamdara angiza ukoloka herizi na rangu. Eri, nazo sadaka zenu na vizuka zenu. Mana kaiza mrima wangu mueri, mrima mura wa Israeli. Bwana mlungu anamba, atosa nyumba ya Israeli, mandani humikira. Osimario kaiza yoinsi, kukwenda akubali na kukwenda mala mitsango yenu. Na sadaka zenu mbizo kukira zosi. Haungana vitu jenu josi. Mrisho vitenga kwa utuwa kazi yangu. Ndio ngwamboza kula kaiza mataifa na kumkunzumanya kula kaiza zoinsi muriko samuswa. Nda mkubali here mruke ufahizao. Na mindanyasa uweri wangu ukayenu. Mbele za mataifa. Bai ndio mwangisa kaiza insi ya Israeli. Insi reo hapa kukalanda hapa karenu. Mdamanya ukala mimi ndimi Bwana. Kuko mdazikumbuka ngira zenu. Na mahendo genu gosamba kwa gago ninua zangiza ukolo. Mdazitukirirwa enye kwa mahendo mai mrigo gahenda. Na ni mdamanya heni atoa nyumba ya Israeli kukala mimi ndimi Bwana. Wakati ndio mhendera kulengana na jina rangu. Na si kulengana na ngira zenu mbi. Bwana mlungu anamba. Nora Bwana rekinzira kwamba mdamu losa bushiro upande wa kwa mwaka. Ubiri kinyume cha upande wa kwa mwaka. Nuombozo na bizi luzatakara londa lwa Negebu. Rambira rosakara Negebu wambe. Sikira neno ra Bwana. Bwana mlungu anamba vivi. Nda kugwiza moho na wondo chatetete kila muhimwiti. Na kila muhimufu uronda ni ya kwako. Omoho kubiririka konda zinyika bule. Na kila kitukula kwa mwaka hata kwa vurikiza kinda zeruswa. Na kila mtu andaona kukala mimi, Bwana ndimi nire washa na ukonda zinywa. Baini kiamba, Bwana mlungu, au manamba, mtu yuyu beka zini kunena kwa mafumbo tu.